Bonghjornu à tutti, hè un piacè di ritruvà vi per sta settimana nova di Spassighjate in Campà quì nant'à RCFM. Emu sceltu l'Ampugnani, u paese di u Quercitellu sta settimana. Una prima tappa in u paisolu di Stuppianova, induve ci aspetta Félix Tomasi, chì hè statu agricultore quì in u so paese. U ritruvemu dunque subitu. RCFM è Campà quì. Allora, di u paese di Babbu, è versu una 25 anni fà, hè una scelta di ricullà quì in paese, à campà quì. Aghju arrivatu à casa, dunque, aghju una spezia di rimembramentu, de remembrement di terreni per pudè custituì un castagnetu ch'ellu si possi travaglià d'una manera più semplice, più semplice, vogliu dì, chì pudellu chjode per l'animali in divagazione, fà e piste, è accantu à què, emu riparatu duie case chì eranu in cattivu statu, duie altre case, l'aghju fattu di gita. U percorsu di l'agricultura hè statu cum'è, in tantu chè vechju agricultore, d'una certa manera, ùn aghju micca avutu 10 anni, era troppu vechju, avia 45 anni, è un percorsu, chì qualificheghju di nurmale, vogliu intende chì sò andatu un annu à u liceu di Borgu, è dopu, à st'annata à u liceu agriculu di Borgu, mi sò stallatu cum'è agricultore. Tandu, hè ciò chì vi spiegava prima, aghju fattu una rinnuvazione di i vechji castagni. È 25 anni dopu ne sò à principià à piantanne. Perchè u più impurtante hè a rinnuvazione, dunque si guadagna 200 o 300 anni rimettendu in rinnuvazione i vechji castagni, danduli un secondu soffiu, ma s'elli sò castagni chì anu 200, 300 anni è più, sò vechji è hè impurtante di ripiantà, di fà ciò chì si chjama in francese un regarni, duve i castagni si sò siccati o sradicati da u ventu, da e timpeste chì ci hè avà, postu chì u clima hè in traccia cumpletamente di scambià, cù i venti assai forti, di mini tornate, cù e sicchie d'annate in annate, hà da aghjunghje l'acqua à i castagni, perchè li brucinu è chì e castagne sianu di qualità è ch'elle sianu abbastanza grosse, dunque, è ci vole à ripiantà dinù. Eiu aghju u figliolu chì piglia a seguita è chì travaglia in u castagnetu è chì face a farina. Eiu pensu chì ci hè tuttu à fà in Corsica, è cum'ellu ci hè tuttu à fà in Corsica, ci hè tuttu à fà dinù in l'agricultura. Si pò travaglià in u castagnetu, ma si pò dinù piantà l'alive è travaglià in l'aliveti, piantà a vigna, queste sò e culture chì li chjamanu in francese pérennes, ma si pò fà dinù u maraîchage o d'altri arburi, tutti i paesi, c'était de véritables vergers chì c'era in giru à i paesi. Donc, on peut allier maraîchage et arboriculture, è ci hè assai travagliu à fà, ci hè tuttu à fà, per dà à manghjà à a nostra pupulazione, à u nostru populu. È dumane, sempre in u Quercitellu, parleremu di l'associativu, à parlà di a fiera di a Bocca di u Pratu, ma dinò di a cunfraterna di u paese, cù Sylvain Gianecchini. À dumane dunque per u nostru secondu ghjornu di Campà quì, in paese di u Quercitellu in Ampugnani. RCFM è Campà quì.